Майатааҕы Кэнчээри оҕону сайыннарар киин 2020-2021 үөрэх сылын балаҕан ыйын 15 күнүттэн саҕалаан үлэлээтэ. Бары санитарнай нуорманы тутуһан уһуйааҥҥа 75 үлэһит, 12 бөлөҕүнэн кыра бөлөххө 72, орто бөлөххө 77, улахан бөлөххө 84, бэлэмнэнии бөлөххө 87, уопсайа 320 иитиллээччи сырытта. Сыллааҕы былааннаммыт үлэни уһуйаан бу курдук толордо. Үп-харчы киириитин сырдатар буоллахха, оҕо сылдьыыта былааҥҥа 39 600 күн, Туолуута 30 004 күн, бырыһыаҥҥа тахсыыта 75 сыала 7%. Төрөппүт усунуоһун төлөөһүнэ. Сыллааҕы киирии 2 мөлүйүөн 699 тыһыынча 9 мөһөөх 13 солкуобай. Төлөнө илик 16 тыһыынча 7 мөһөөх 12 солкуобай. Төрөппүккэ барбыт 654 тыһыынча 5 мөһөөх 25 солкуобай. Үбү-харчыны ороскуоттааһын. Аска-үөлгэ 1 мөлүйүөн 821 тыһыынча мөһөөх 71 солкуобай 10 харчы. Оонньуурга канцелярскай табаарга 65 тыһыынча 5 мөһөөх 10 солкуобай. Хаһаайыстыбаннай табаарга 3 тыһыынча 3 мөһөөх 62 солкуобай 77 харчы. Иһиккэ хомуоска 33 тыһыынча 6 мөһөөх 80 солкуобай. Сууйар-сотор тэрилгэ 179 тыһыынча 2 мөһөөх 99 солкуобай. Эмкэ-томко 11 тыһыынча мөһөөх 49 солкуобай 90 харчы, сымнаҕас инвентарьга 70 тыһыынча 8 мөһөөх 80 солкуобай, сүрүн ылыныы 93 тыһыынча мөһөөх 12 солкуобай. Үөрэх сылыгар сайдыы хаамыытыгар олоҕуран сылтан сыл саҥа сүүрээннэри, бырайыактары олоххо киллэрэр. Үүнэр көлүөнэбит кэнчээри ыччаппыт эргиччи сайдыылаах буола улаатарыгар уҕараабат болҕомтону ууруу, сөптөөх усулуобуйаны тэрийии сүрүн сорукпут буолар. Быйылгы үөрэх дьылыгар оҕону иитиигэ 37 педагог күүһүн-уоҕун ууран үлэлээтэ. Улуус киинин биир тутаах уһуйаанын түбүктээх үлэтин директор Романова Екатерина Петровна, иитии-үөрэтии үлэтин аҕа иитээччи Борисова Саргылана Гаврильевна, методист Лепчикова Мария Петровна салайдылар. Уһуйаан үлэтин сүрүн сыалынан оҕону бары өттүнэн сайыннарыы. 2018-21 сылларга улууска ылыллыбыт иитии концепциятыгар олоҕуран уһуйаан иһинэн уонна хас биирдии бөлөх туһааннаах бырайыактары оҥостон үлэлээтилэр. Манна биэс уобалаһынан «Радуга» бырагыраамма оҕо киһи быһыытынан сайдан тахсарыгар олук буолар. Быйылгы үөрэх сылыгар өрөспүүбүлүкэбитигэр саҥа Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин бырагыраамата тахсан, иитии-үөрэтии үлэтин саҥалыы көрөн, модульнай бириинсипкэ олоҕуран, иитээччи үөрэх сүрүн бырагырааматын усулуобуйатын уонна иитэр-сайыннарар эйгэтин тэрийиигэ оҕо араас дьайымалларын алтыһыннаран бырайыактааһын саҥа ньыматын туһаныыта буолла. Саҥа үөрэхпит сыла үөрэх үлэһиттэрин үгэс буолбут атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньахтарыгар проект Baby Skills по ранней профориентации детей дошкольного возраста бырайыагынан тэйиччиттэн кыттыынан саҕаламмыта. Бырайыакпыт республикатааҕы онлайн-быыстапкаҕа биһиринэн Мой Дальний Восток интернет-хаһыакка сырдатыллыбыта. Республикаҕа оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэриллибитэ сүүс сылыгар аналлаах сылын аайы ыытыллар Гордость Якутии интернетинэн ыытыллар күрэххэ Өр сылларга кэнчээри ыччаты иитиигэ айымньылаахтык үлэлээн кэлбит музыкальнай салайааччыбыт Капиталина Константиновнабыт ситиһиилээхтик кыттыбыта. Сэтинньи ыйга уһуйааммытыгар улууска иккис төгүлүн WorldSkills Russia 2020 хамсааһын муниципальнай этабын улуус иитиллээччилэрин икки ардыгар Baby Skills күрэҕи тэйиччиттэн тэрийэн ыыппыппыт. Чемпионакка улуус уһуйааннарыттан 6-7 саастаах 33 оҕо кыттыыны ылбыта. Ол курдук, Поварское дело компетенцияҕа тоҕус кыттааччы, Столярное дело компетенцияҕа биэс кыттааччы, Технология мода компетенцияҕа аҕыс кыттааччы, Мобильная робототехника компетенцияҕа биэс кыттааччы, Изготовление прототипов компетенцияҕа алта кыттааччы. Быйылгы оҕус сылыгар аналлаах Саҥа дьыллааҕы утренникпытын буола турар быһыынан-майгынан сибээстээн уратытык, ол эбэтэр тэйиччиттэн ыыттыбыт. Уһуйаан педагогтара кыттыылаах кыһын тоҕо уһун буолбутай саха историятын туруоран видео устан кырачааннарбытын сэргэхситтибит. Тохсунньу ыйга Бүтүн Союзтааҕы Детский сад «Мир любви, заботы и внимания» көрүү быыстапкаҕа кыттан лауреат кыайыылаах үрдүк аатын ылбыт сураҕа кэлэн үөрүүбүт үрдээтэ. 2021 сыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сахалартан бастакы Советскай Союз Геройа буолбут Баатарыттан төрүттээх биир дойдулаахпыт Федор Кузьмич Попов 100 сааһыгар аналлаах Герой сыла биллэриллибитэ. Үөрэх тэрилтэлэрин икки ардыгар Герой аатын үйэтитэн, Герой сулуһа эстафета бэлиэтин туттарыы олунньу үс күнүгэр биһиги уйааммытыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыытыллыбыта. Тэрээһин үөрүүлээх чааһын Герой иннигэр сотуллубат иэһи өйдөөн-санаан туран патрульнай караул боччумнаах уолаттар арыйбыттара. Герой сулуһун рапорын туттарыыта ол кэнниттэн иитиллээччилэрбит хомоҕой хоһоону доргуччу ааҕалларынан түмүктэммитэ. Салҕыы бөлөхтөрүнэн Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан кэнчээри ыччат билиитэ өссө дириҥээн иһэрин туһугар киэҥ ис хоһоонноох тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэригэр аналлаах үгэскэ кубулуйбут стройунан хаамыы уонна ырыа күрэҕэр саамай кыра иитиллээччилэрбититтэн саҕалаан уһуйаан бары иитиллээччилэрэ көхтөөхтүк, өрө көтөҕүллүүлээхтик кыттыбыттара. Бөлөхтөр да бары бэркэ тэринэн араас форма кэтэн стройунан хааман ыллаан көрдөрбүттэрин биһирии көрбүппүт. Оскуола иннинээҕи үөрэх тэрилтэлэрин хамаандаларын икки ардыгар иккис төгүлүн ыытыллар методическай турнирга бу курдук састааптаах кыттан, салайааччы директор Романова Екатерина Петровна, методист Лепчикова Мария Петровна, настаабынньык иитээччи Катаева Мария Ивановна, иитээччи Попова Раиса Анатольевна, эдэр иитээччи Бурнашова Евгения Егоровна икки күннээх сүрдээх тыҥааһыннаах күрэх түмүгүнэн иккис миэстэни ылары ситистилэр. Иккис сылын республика логопедтарыгар иитээччилэригэр анаан «Логопедические находки» диэн кэтэхтэн конкурс ыыппыппыт. Манна барыта республика уһуйааннарыттан биэс номинациянан 41 педагог кыттыыны ыллылар. Кустук уһуйаан саҕаттан кэлбит сахалыы остуол оонньууларыгар хабылык хаамыска күрэҕэ ыытыллыбыта. Бу оонньууларынан дьарыгырар улуус иитээччилэрэ уонна иитиллээччилэрэ эмиэ тэйиччиттэн бэрт эрийсиилээх күрэхтэрэ буолан ааспыта. Алтон бэһис төгүлүн ыытыллар Василий Константинович Степанов аатынан чөл чэгиэн буолуоҕун, уйгу суолун тутуоҕун, культура уонна спорт эстафетатыгар быйыл аан бастаан уһуйаан саастаах оҕолору кытыннардылар. Биһиги уһуйааммыт уус-уран ааҕааччыларын бөлөҕө лауреат, хомусчуттарын бөлөҕө дипломант, хабылык сахалыы остуол оонньуутугар иккис миэстэ буолан олуһун үөрдүбүт. Кулун тутарга Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, оскуола иннинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, ааптар, мелодист, музыкальнай салайааччыбыт Капиталина Константиновна Семенова үгэскэ кубулуйбут тохсус төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи ырыа ыллыгынан куонкуруһа кэтэхтэн буолбута. Конкурска улуус уонна киэҥ Сахабыт сирин араас муннугун уһуйааннарыттан уопсайа 1270 оҕо кыттыыны ылбыта. Сылын аайы ыытыллар улуус үөрэҕириитин экспертнэй комиссиятын иннигэр педагогтарбыт методическай босуобуйаларын көмүскээһинэ буолбута. Манна Туллуктар бөлөх иитээччитэ Раиса Анатольевна иитии концепциятын чэрчитинэн оҥоһуллубут төрүччүгэ аналлаах хомулуга экспертэр биһирэбиллэрин ылан салҕыы сайыннаран тарҕатыыга көҥүлү ылбыта. 2016 сылтан саҕаламмыт тулалыыр эйгэбитигэр, айылҕабытыгар кэнчээри ыччаппытын харыстабыллаах сыһыаҥҥа иитэр Ытарҕалаах үрэҕэ экологическай бырайыакпытын улуус уһуйааннарыгар нэһилиэнньэҕэ ыҥырыы таһааран куйаар ситимигэр видеонан флешмоб ыыттыбыт. Төһө да уустук кэм буоллар, биһиги педагогтарбыт социальнай ситим көмөтүнэн эбии саҥа иккитэ көрүҥүн баһылаан, оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ туһуламмыт үлэлэрин былааннаахтык ыыттылар. Ол курдук логопед учууталларбыт Алексеева Сардана Серафимовна, Ощепкова Ольга Тимофеевна Zoom платформа нөҥүө тылларыгар кэһиллиилээх оҕолор төрөппүттэригэр анаан элбэх сүбэлэри, консультациялары биэрдилэр. Бары иитээччилэр уонна специалистар уһуйаанынан хабыллыбатах 2-3 саастаах кырачааннар төрөппүттэригэр араас темаҕа оонньуулары, консультациялары ыыттылар. Бэйэбит опыппытыттан үллэстэн улуус иһинээҕи уһуйааннар иитээччилэригэр анаан «Лего-конструирование как инновационная технология в ДОУ» диэн семинары ыыттыбыт. Кыра бөлөхтөртөн саҕалаан бэлэмнэнии бөлөххө тиийэ иитиллээччилэрбит баһаам элбэх ситиһиилэрэ биһигини үөрдэр. Ол курдук сылын аайы ыытыллар улуустааҕы «Зимние зоры», «Току-току ням-ням» уруһуй күрэҕэр, «Сааскы мичээрдэр» хоһоон күрэҕэ, «Ахсааҥҥа тииҥ мэйии», «Театр малышат» уонна «Хоһуун уол» күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытыннылар. Республикаҕа ыытыллыбыт үгүс конкурстарга ситиһиилэрбит эмиэ элбэхтэр. Ол курдук «Зима начинается с Якутии», «Бриллиантовые нотки», «Академия талантов», «Көмүс ыллык», «Чугдаар туой күн оҕото», ырыа ыллыгынан, тиһиликкэ оҕо саас, Чудесная весна, Гармония, Полярная звезда, Зов земли олоҥхо, Чөмчүүк саас олоҥхо тойуга, Любимые родные советские мультфильмы уонна да атын конкурстарга ситиһиилээхтик кытыннылар. Маны таһынан педагогтарбыт өрөспүүбүлүкэ, улуус иһинэн ыытыллар араас күрэхтэргэ, семинардарга көхтөөхтүк, ситиһиилээхтик кытыннылар. Ол курдук Айтыына уран хоһоонноругар Иэйим истиҥ илдьиттэрэ аһаҕас уус-уран ааҕыы күрэҕин кылаан кыайыылааҕа, Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов 100 сааһын көрсө Герой аата үйэлэргэ умнуллубат улуустааҕы уһуйаан үлэһиттэрин хоһоон ааҕыытыгар күрэх кыайыылааҕа, Илин эҥэрдээҕи улуустар уһуйааннарын коллективтарын икки ардыгар ыытыллыбыт Грация и ритм фитнес-аэробикаҕа бастакы миэстэлэри ыллылар. Быйылгы үөрэх сылын саамай улахан ситиһиитинэн биһиги уһуйааммыт М. Айтут хамаандата, эбии үөрэхтээһин педагога Васильева Анна Матвеевна, логопед учуутал Ощепкова Ольга Тимофеевна салайыыларынан Фёрд Раша Роботик Чемпиончип бүтүн Союзтааҕы чемпионат, түөрдүттэн алта саастаах оҕолорго Фёрд Лего Лиг Junior Discovery категорияҕа регионнааҕы этабыгар ситиһиилээхтик кыттан, Муус устар ыйга Нижний Новгород куоракка национальный чемпионат по робототехнике First Robotic Championship кыттан кэлиилэрэ буолар. Бу чемпионакка эбии үөрэхтээһин педагога Семенова Лена Мирославовна, учуутал логопед Ощепкова Ольга Тимофеевна, иитээччим Катаева Мария Ивановна оҕолору салайан илдьэ сырыттылар. Сулусчаан бөлөх иитиллээччилэрэ Егорова Айыына, Кулаковский Алеша, Дьэрэкээн оҕолор бөлөх иитиллээччитэ Скрябина Санита, Таммахчаан бөлөх иитиллээччитэ Макаров Никита кыһын устата робототехника дьарыгар утумнаахтык дьарыктанан Сахабыт сирин, төрөөбүт улуустарын, уһуйааннарын аатын ааттатан кэлбиттэрэ олус хайҕаллаах. «Здоровый парк» диэн темалаах бырайыагы бэриллибит бириэмэҕэ Лего Дупло игростроители набор конструктордарыттан тута охсон, ол кэннэ дьүүллүүр сүбэ иннигэр толлубакка кэпсээн, ситиһиилээхтик көмүскээтилэр, ыйытыыларга иҥнигэһэ суох хоруйдаатылар. Түмүккэ биһи хамаандабыт взаимодействие анал аат хаһаайынынан буолан, үөрүү-көтүү, ситиһии кынаттаннылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэрилтэлэрин сыыппара технологиятын киллэриигэ ресурснай сыантырынан ананныбыт. Ыам ыйыгар дьиэҕэ олорон эмиэ араас тиэмэлэргэ былааннаах үлэ тэрилиннэ. Оҕолорбут, иитээччилэрбит онлайн-конкурстарга кытыннылар, үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Уһуйааммыт материальнай базата хаҥыырыгар күүс-көмө буолар төрөппүттэрбитигэр махтал тылларын этэбит. Иитээччилэрбит, оҕолорбут араас таһымнаах куйаар ситимин нөҥүө күрэхтэргэ көхтөөхтүк кыттаннар, үлэлэрин киэҥ эйгэҕэ таһааран үөрэх дьылын ситиһиилээхтик түмүктээтибит. Сайыҥҥы сынньалаҥҥытын туһалаахтык атаарыҥ. Аны күһүн саҥа үөрэх дьылын күргүөмнээхтик көрсөргө күүс-сэниэ мунньунан доруобуйаҕытын бөҕөргөтөн кэлэргитин баҕарабыт.